Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, tarima kasih Bamu, bere Ham panorang huben nami, manangar hata-Mu marhitei partonggoan nami bani bodari on. Sihol manangar hata-Mu ma hanami Tuhan, mamasu-masu ma Ham, ase marulih hanami. Amen. Hata ni Tuhan na gabe ambilan banta bani partonggoanta bodari on, humbani 2 Musa bindu 16 ayat 11 das hubani 18. Sonon ma ihatahon. Anjaha nini Jahowa ma dompak si Musa, Domma hubogei parungut-unguton ni halak Israel. Hatahon ma hubani sidea, Bodari mangan gulei ma hanima, anjaha sogod bosuran ma hanima mangan ruti, ase ibotoh hanima Ahu do Jahowa Naibatanima. Bodari ni ai roh ma marhulan-hulan leto, anjaha irungkub ma parbarung-barungan ai. Anjaha patar ni ai marragean ma namur inggot parbarung-barungan ai. Anjaha sanggah manaik namur na marragean ai, tonggor ma adong ma marragean bani halimisan ai songon batu ni ambotik na matah paretekni pakon parhibulni. Dob ididah halak Israel ai, nini sidea ma samah sidea, Manhu, aha do on? Ai seng ibotoh sidea atap aha ai. Jadi nini si Musa ma dompak sidea, On ma ruti na binere ni Jahowa hubani nasiam bahen sipanganon. On ma hata na tinonahkon ni Jahowa, Patumpu nasiam ma hunjin ganup marguru hubani na sungkup panganonni. Satumba sahalak boi buaton nasiam humbani hasoman salampo-lampo, marguru hubani buei ni bilangan nasiam. Jadi ibahen halak Israel ma sonai, ipatumpu sidea ma deba buei, deba otik. Tapi dob isuhat gabe seng lobihan na patumpuhon na buei ai, anjaha seng hurangan na patumpuhon na otik ai, ganup patumpuhon marguru hubani na boi panganonni. Ai ma dasni, salom banta haganupan, salam sehat, pajumpah hita bani partonggoanta bodari on. Bapa inang na maposo, sonai age dakdanak sikolah minggu. Pardalanan ni bangsa Israel, dobkonsi kaluar hun tanoh Masir, melalui berbagai tantangan ronsi berbagai pergumulan na idompakkon sidea. Pergumulan-pergumulan pakon tantangan-tantangan na idompakkon sidea, begitu mereka keluar dari Mesir, lepas dari perbudakan Mesir, ada banyak tantangan sanggah i pardalanan sidea. Tarlobih age bani ambilanta on, ambilanta on adalah hari ke-15, atap pe sebulan 15 hari setelah mereka berangkat dari Mesir menuju tanah Kanaan. Sebelum ai, ai ma adong ma dong sungut-sungut, Ai bangsa Israel do ai. Aha do sungut-sungut? Untuk kita do aha sungut-sungut kan? Sungut-sungut, ungut-ungut itu adalah gambaran ketidakpuasan. Ketidakpuasan atas perlakuan seseorang, ataupun ketidakpuasan, kekecewaan atas perlakuan orang lain terhadap kita. Sonai ma sidea gok ungut-ungut, mase? Halani memang sidea mangahapkon kecewa, mereka tidak puas bani aha na idompakkon sidea, hassi pe permohonan ni sidea na tingki ai kaluar hun Mesir, sonaha ase maluah humbani parjabolonan perbudakan Mesir. Dan itu dijawab oleh Tuhan. Dob konsi kaluar pe sidea hunjai, tetap sidea lang puas bani aha do na binahen ni Tuhan Naibata hubani. Jadi, anggo Alkitab mencatat, adong ma dong tolu hali sidea bersungut-sungut. Na parlobei ai ma sanggah sidea dikejar oleh prajurit-prajurit Firaun, sanggah dohor hubani laut, Laut Teberau. Nah, lihat kita do ai kan. Jadi, ibagas harapan ni sidea, matei ma hanami. Jadi sidea bersungut-sungut. Sungut-sungut ni sidea bani panorang ai sonon: Tuhan, na lang adong do kuburan bennami i Mesir, ase harus hanami matei ijon? Ala ibagas pikiran ni sidea, matei ma sidea. Itu sungut-sungut yang pertama. Sungut-sungut na paduahon ai ma sanggah sidea bani panorang ai das i Mara. Mara, lihat kita do ai, bani panorang ai ijai adong bah, tapi bah ai lang boi iminum sidea. Halani aha? Paet do bah ai. Marsungut-sungut ma sidea. Matei ma gakni hita on. Matei ma gakni hita on, matei kehausan. Ai ma sungut-sungut kedua. Sungut-sungut ketiga on ma bani panorang ai, on ma bani ambilanta on. Dan ini setelah mereka 1,5 bulan ibagas pardalanan, sidea manuntut ma use ai ma pasal sipanganon. Anggo nongkan pasal siinumon on kehidupan sehari-hari. Aha do sipanganon nami? Dulu kami seperti ini. Totap nongkan patuduhkon ketidakpuasan. Ai ma bani ambilanta bani panorang on. Jadi ambilanta on ai ma jawaban ni Naibata pasal sungut-sungut ni sidea. Jawaban ni Naibata atas sungut-sungut bangsa Israel, atas ketidakpuasan ni sidea, na ija bani panorang ai sungut-sungut ni sidea ai sudah begitu parah. Sidea berontak hubani Tuhan Naibata, sidea lang porsaya bani kuasa ni Tuhan Naibata, sidea lang porsaya bani cara ni Naibata manolong sidea. Anjaha ai ma mambahen sidea bersungut-sungut. Dan sampai sekarang, on ma homa na gabe mambahen gati buei jolma bersungut-sungut akibat ketidakpuasan. Sonai age i lobei-lobei ni Naibata. Bahat ma jolma na bersungut-sungut bani kondisi age bani panorang on na idompakkon hita. Bahat ma halak na marungut-ungut. Mengapa bersungut-sungut? Mereka berontak, mereka berdosa, halani nongkan ketidaknyamanan. Ketidaknyamanan ai ianggap sidea adalah bahwa Naibata sudah tidak lagi peduli hubani sidea. Jadi ijon ma nongkan ai Naibata menjawab, Naibata menjawab marhiteihon ni perikopta on. Jadi hita haganupan adong tolu, ada tiga pelajaran yang boi ididah kita marhiteihon ni perikop ni partonggoanta bani panorang on. Na parlobei, aha pe na idompakkon hita, atap pe anggo ibaen hanami sonon, Bapa Inang hita haganupan, nomor sada, atap pe na parlobei pelajaran pertama, jauhkan sungut-sungut dari hidup kita. Jauhkan sungut-sungut. Artini ai, ai ma perasaan hati yang tidak tenang, perasaan kecewa, on ma na gati mambahen hita marsungut-sungut. Tapi ambilan on mangajari hita, jangan pernah bersungut-sungut. Jangan ragukan kuasa Tuhan. Ai na raguhon sidea do kuasa ni Tuhan. Bagaimanalah kami nanti? Gak bisa lagi kami makan daging, gak bisa kami makan roti. Kami sudah kurus kering, kami mau mati di sini. Gimana kami nanti? Ai ma sungut-sungut ni sidea bani panorang ai. Anjaha on ma homa na gabe sungut-sungut age bani hita bani panorang on. Bagaimanalah kami nanti? Bagaimanalah nanti ini? Corona semakin merajalela. Ini lagi, ada PPKM, ada ini lagi. Ada banyak sungut-sungut. Ambilan on mangarahkon hita, Bapa Inang hita haganupan. Ubah sungut-sungutmu menjadi doa. Patugah hubani Tuhan haganupan persoalan. Tak usah berontak, jangan berontak terhadap Tuhan. Halani bani panorang on pe bahat na marsungut-sungut, lang pitah hubani Tuhan. Anak-anak bersungut-sungut hubani orang tua, orang tua bersungut-sungut hubani anak-anak, warga jemaat bersungut-sungut hubani hamba-hamba Tuhan, gereja bersungut-sungut, ah, pokokni banyak sungut-sungut bani panorang on. Mungkin kita kecewa, mungkin ada banyak perkara yang tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Tapi bukan panorangni hita on bersungut-sungut, tapi berdoalah ketika kita kecewa. Berdoalah ketika kita mengalami sesuatu perkara yang tidak kita harapkan ataupun yang tidak pernah kita impikan. Jadi ai ma na parlobei. Dobkonsi ai na paduahon, ai ma pelajaran yang kedua marhitei ambilanta on, ai ma pemeliharaan akan hidup. Memang pemeliharaan ai ma Tuhan akan hidup kita sulit dipahami, tak perlu dipahami. Tapi aha do sonari? Percayakan aja kepada Tuhan. Bapa inang hita ganupan, bagaimana cara Tuhan? Harapan ni sidea bani panorang ai ketika sidea minta roti adalah maunya yang mengantar roti. Ketika mereka meminta daging adalah mengantar daging. Tapi cara Tuhan luar biasa dan unik. Idah hita sonaha carani. Ai ma marhiteihon ni leto nini ijon. Marhiteihon ni aha namur songon na isobut nongkan bani ambilanta on, songon namur martektekan ma nini hun langit. Artini ai, itulah cara Tuhan. Cara Tuhan yang unik na laho mambere pemeliharaan age bani panorang on. Ai ma cara ni Tuhan mangurupi hita, memelihara hita jauh dari yang kita pikirkan. Memang songon na idah hita bani panorang ai, bani bahasa aslini ihatahon, ai ma sanggah ididah sidea nongkan, ai ma biji-biji yang berjatuhan dari langit yang menyerupai biji pepaya. Ketika ai aha do na ihatahon ni sidea nongkan ai, man, artini, apa ini? Apa ini? Ai ma berasal hunjai ma ase goran ni roti ai manna. Halani aha? Manhu. Manhu. Aha do on? Ya. Memang in sonai ma hita mangidah cara ni Tuhan laho mangurupi hita. Pemeliharaan Tuhan itu unik. Tapi na hita pahami atau pe na maningon ihaporsayai hita bahwa Dia ai ma tetap memelihara hita, bagaimana caranya, serahkan. Unik do cara ni Tuhan Naibata. Coba kita renungkan. Hampir 2 tahun kita mengalami. Anggo sidea nongkan ai masih 1,5 bulan. Mereka sudah bersungut-sungut. Kita memang hampir 2 tahun mengalami sesuatu yang luar biasa yang kita hadapi. Tapi mari bertanya, apa ini? Lang ope dong na mate kelaparan. Gak ada yang mati kelaparan warga Tuhan, jemaat Tuhan karena pandemi. Karena apa? Tuhan pelihara. Akan Tuhan turunkan leto ataupun nongkan ai ijon, burung ataupun daging, aha kebutuhan, aha yang kita mau, yang kita butuhkan. Tuhan tahu, pemeliharaan Tuhan unik. Serahkan aja, jangan bersungut-sungut. Ubah sungut-sungut kita dengan doa. Ya, ubah sungut-sungut dengan doa. Yakin dan percayalah cara Tuhan unik. Pemeliharaan Allah akan hidup kita, ai ma sulit dipahami, tapi yang pasti Tuhan akan pelihara kita. Iboban hita. Ingat hita do, iboban do sidea, lang mungkin lang ipelihara, tapi Tuhan pelihara. Jadi yakinkan, yakinkon hita, bani situasi yang sangat sulit pun bani panorang on. Mungkin kita bertanya, sampai kapan lagi? Bagaimana nanti ini? Bagaimana nanti? Tapi yakinkan caramu Tuhan unik memelihara saya. Engkau akan kirim makanan, Engkau kirim. Banyak cara Tuhan unik. Yang penting, ai ma kita akan selalu bertanya, apa ini? Karena apa? Tuhan itu luar biasa. Kita bertanya-tanya, kok bisa ya? Ai ma nongkan ai. Begitulah cara Tuhan mangurupi. Jadi, ai ma pelajaran banta marhiteihon ni ambilanta on, ya. Dobkonsi ai, ai ma hita haganupan, bagaimana menjauhkan rasa atap pe uhur na bersungut-sungut. Hita haganupan, na hinarga ni Tuhanta bani panorang on, naha do menjauhkan, ase ulang hita on marsungut-sungut. Balos ni nongkan ai, ai ma sonaha hita menjaga hubunganta pakon Tuhan, jaga hubungan. Jadi age bani ai ma topik mingguanta, parayak ma, ramotkon ma hasadaon ni Tonduy. Ramotkon ma hasadaon ni Tonduy. Tetaplah bersama dengan Tuhan. Karena apa? Tuhan akan cukupkan. Ya. Ai ma anggo bani ayat na parpudi idah hita, haganupan do sungkup. Dong na patumpuhon otik, dong na patumpuhon bahat, tapi tak ada satu orang pun yang tidak Tuhan pedulikan. Na penting sonari hubungan kita pakon Tuhan ramotkon. Halani aha? Bani panorang on, pangkorhon ni pandemi COVID-19, sonari persekutuan Tuhan dengan Tuhan sudah mulai diabaikan. Mari kita lihat, Sonaha ketika awal-awalnya pandemi ini ai ma masuk hu dunianta, hu dunia on, bagaimana kita begitu pentingnya mementingkan ibadah, mementingkan persekutuan, mementingkan ini, tapi sonari domma semakin dingin. Sudah mulai meragukan kuasa Tuhan, sudah mulai mengabaikan persekutuan dengan Tuhan. Tapi ambilan on mangarahkon kita bagaimana mengatasi sungut-sungut, tetap jalin hubungan dengan Tuhan. Tuhan akan cukupkan domu hubani kebutuhanta. Jangan takut. On ma berita sukacita banta marhiteihon partonggoanta bani bodari on. Akan ada banyak lagi pergumulan yang kita hadapi. Anggo nongkan ai sidea itu masih awal-awal pergumulan, masih 1,5 bulan. Hita masih 1,5 tahun ataupun 1 tahun, hampir 2 tahun. Mungkin berapa tahun lagi. Tapi jangan pernah ragukan Tuhan. Jangan bersungut-sungut. Andai kata selama ini kita sudah sempat bersungut-sungut, Bapa inang hita haganupan, ubah sungut-sungutmu dengan doa. Doa dengan Tuhan. Ai ma na laho mangikat hasadaonta pakon Tonduy ni Tuhan. Percayalah, cara Tuhan unik memelihara kita. Udah disiapkan haganupan. Lang loheian ham, lang gayuran ham. Na penting, padohor hita dirinta hubani Tuhan. Jangan berontak terhadap Tuhan. Jangan ragukan kuasa Tuhan. Lobih humbani na ipingkiri hita, domma ipasirsir Tuhan hubanta untuk memelihara hita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, domma ipaondos Ham hataMu hubennami, pargogoi Ham hanami laho mangkagoluhkon in. Ase ulang marsungut-sungut, ase ulang ragu, ase ulang memberontak hanami. Tapi martonggo berdoa ibaMu Tuhan, hataridahan ni pamujion nami, tenger ni uhur pangarapan nami hu Bamu. Tarima kasih Tuhan. Amen. kasih setia-Mu yang kurasakan lebih tinggi dari langit biru. Kebaikan-Mu yang telah Kau nyatakan lebih dalam dari lautan.